Anene Rua Banyakonde me county ya Kisii omong'ina oyomo asilieta Gladys Kerubo nigo agenda tokobaga kurigia oboene bwaye magayo gwa kwarisasi anene omutenyi ogatano na kabere chingaki okorobekana kwanya tokobaga okorekana me county ya Kisii chingaki chiria chia saba korengana na Gladys nigatebira nyarire koba gwetera obogima obokungu obuboigo bwanya tokobo kuirera omugaka oyeko mutigana abana batano na babere nigo bona goteba eserikali nyara kobe gwesona na gatikwenekia buno nyare koba kwenyorera oboene bwaye omusaki oito bamwana maya Dipon asanya amana mange mono asokorobekana kuwa beto mutenyi gatano na kabere bo mwako yoiga kwarekoro kwa saba okukwara letugubene no muraibe kia magiazimio 1 Kenya Raila Amolo Odinga nigo musubati Gladys Kerubo autetia makweli asa umeranetene chingoma chieri sasi aso muberoye inalingasi akunyambeli na chaifu kuchiga kari ke barwa nongo na leo kari ke barwa imekio gotinyi anyara kurona konyera bana bono akerana chiga soka isiku nganyara maandamano achakire amagina kurutu chete yagasichi kurutu ngasimye njirango kora ngaratiganso ime nabangina bantu twatamete na barabwa bantu nabange twarenge tokirema erinda bakole tosoke togende chinga cheito omwandia ngacha konyara egento gekoribuka rusingapua nkanyara nko ba manyingoka ntamayetinga ne kinko ba manyinga kinko anda gutabukire nyagitari ya manje nkanyana risasi lya ngagete kanyana likurushika mubere asaka bakakwana gukori omusubati Gladys Kerubo ni gabeire gakwerwanerera asobogima bwaye maika yo mugakoye okoro kwa ongeri moseti kunganya na kumutiga bieka bono kabero kokwa nisiko na beire enjara yoka mario kana wetu ngasinyuko nyugoro yenjara mugakoyo agachaga soki ibintu byonse mbake gasingo tumeka kirigenda kangura mbake getanda ngachaga kurara nsobokendo mbwari getiko ngafya giteka neketo somunya gitariema akanyanga naliri ko ibana ndakaboko ukuburuire norobera lakini bakankonya bakanga mario asesa bali yokuryo bokonyi kurwa sabarai ao aneno mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati Kerubo nigakoereraya kanyaraga bane yambete gasenga mwasenje nyona basikali abete kwenda kwande bitwa inaringe kurutunko bakonduta nabayerese yaya nje no muntu nagitrisasi nje no murweire yaya nje no ri nagitrisasi nje no murweire kana chiko moikena bayabete gasenko lakini ngatama kute sauti ngagabana ninjo nagitrisasi ngubanyete nkwana manaye amani nabanchigete ngachumaine oichengo konya bono korwel chumaine basikali abwatwa bare abakora korokora mbali ukobeka byenga lero oiche usema ambi gabana nwari nkogenda bante gabana yaya boni kana arobiale gabana yaya abwati meeting yaseketa abwate meeting yaseketa gusangane getaseni Kyandizi TV boigo ni ganyara kwerera emechanda gendrete gwetera asokorera abana batano na babere tatu mwabatayo goikera koborwa ogosemeria ana ambwate saba abana basabe baraba iseke ogosama kwabo ikorogo komusane kana aringe buya nankore mana aringe makamugondo n'ubugima obu andineire mpaka mbwali getiko ikiranga taganga nengoli nkwebeka nekingo karangu ita bana batinya kareme cyane babwatara komenta nayo asense moyo bonchurire bwaye nigairanire magega asebono aganityo bokonyi kurwa saba Samaria abaya yonkonya na rura bana keke sukuru deke nanke na kanese nyamba simenyata sai era ntibani genkinete yaikire emetinye bere tindakana nabaga nityo bokonyi kabisa ikiagera ese aikire bono iganuro jinare marite nabana nabwati mugabana simba asore ndorera mabera onkonya onduse muchando yombwate nyasaye nakoiranere omusubati Gladys Kerubo na bargetyo bokonyi maega yokonyora chingoma aso muberoye chinga kichiokorobekana kulikuwa roberetiwe gokoro kwa saba okukwa raitwe no muraibe kya magazimio 1 Kenya Raila Amolo Odinga ekero omusubati oyo anyorete chingoma ekera ari kurwa ase kibarua kiaye okikia muireire bonera gutwara chinga gichinkongu aso kwegendereria asenka yaye kinko ripoteria egeta seni kia Ndizi TV elietaria Dipon asanya